O swngcharo achai phaiphuru tamo tuphaikha ba nwng? Mungsa phano ya. O bwsakno jephuru yakar kwlangnai, tamo tlangnai nwng? Mungsa phano ya. Hakhe tamo nang? Chamung nwngmung tei ri chum tongmungno tongkhe se wngkha ble. Phiyaba no teibo nango. Abo hai hwnwi uansugwi kaphra laio, sakni phanno phunugwi gwnangni phaising yapri selaio. Phiyaba naidi, a gwnangno mana thang tini o kwbangma tomung chaya, chamung sitra, nwngmung sitra, kwbangma tatal kok, kwbangma phasi naijak, thwimung phaisingo thangnaijak, abo haio thangwi kwlaio. Hallelujah. Yes, nwng tomungno nango hwnkhe, nini langmao chamung nwngmung tei ri chumni slai phano nango hwnkhe, nangwi tomung tongo hwnkhe, abo nini phan bai yapri sanani ya. Kaitorni kogo, Kaitoro, bini muchungmao yapri sanani se. Kaitorni hamari se gwnang khlaio. Nini kaphrama, nini phan, abo nono gwnang khlaiya. Kaitorni hamari se. Langma rwnai malik tomungno logi kwrwi hwnkhe, nini kaphramani bai tamo wngnani tongba? Malik langma rwnai logi tongo, bini kogo nwng tongo, bo muchungmani abo hai khe nwng yapri seo hwnkhe, alaida ba nini no wnglak diba? Hallelujah. So, aboni bagwino gwnangni phaising khabrumwi Kaitor bai hakchal ta wngdi. Kaitor bai gana wngwi se gwnang wngphaidi. Hallelujah. Kaitor kaham, bini khairokma hamjakma paiphlaiya. Belai hamjago bo chwngno. Muchungjakya je chwng o swngcharo kwlwgwi mechenjagwi tongthwng. Bo muchungjago bini o phaiwi kwplai wngwi bwsa ba bwsa hai khe yapri setwng tongthwng, belai khom khom khe tongthwng muchungjago. Hallelujah. Phaidi. Kaitor chwngno hamjago. Kaitorni muchungma himlaiya. Kaitor tamo muchungjak? Bo rohormani songdari sajlano chwng bwkha bai poito khlaithwng. Baithang Kaitorno bono kwthwini kwthang khlai tisao, chwng abono poito khlaithwng, bo muchungjago. Chwng jephru abono poito khlaio, Kaitorni mokolo kaham wngo. Jephru bo rohormani bini songdari sajla Jisu Khristono chwng Subrai hwnwi gosio, mol brumni langma chini wngwi thango. Hallelujah. Phaidi hwnkhe bwkha bai poito khlai laisiwano. Kaitorni mokolo kaham wng laisiwano. Phaidi hwnkhe Jisuno Subrai hwnwi gosi laisiwano. Mwthangjakmungo tong laisiwano. Hai khe Kaitor bai mang tongwi gwnangni slai gwnang wng laisiwano. Tomung kahamo gwnang. Kokthai kaham satinio gwnang. Yapri setinio gwnang. Swngcharni dhon sompodo bo gwnang. Bebagono gwnang wng laisiwano. Hallelujah. Kaitor kaham. Bini khairokma hamjakma paiphlaiya.